Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wszechmogący Stwórco Świata, Tyś oddzielił ląd od wody, aby fale nie wchłonęły ziemi nowonarodzonej. Chcesz, by ona była płodna, ziarno, kwiaty i owoce, które swoim żyznym plonem karmią ludzi i zwierzęta. Oczyść swoją łaską duszę, przepaloną żarem grzechu. Niech obmyje łzami błędy i odrzuci zło przewrotne. Niech nam światłem będzie wiara, Twoja wola naszą wolą. Niech nadzieja pokój niesie i w miłości nas utwierdza. Spraw to, Ojcze miłosierny, który razem z Twoim Synem i z Pocieszycielem Duchem władasz czasem i wiecznością. Amen. Pan da zwycięstwo swemu pomazańcowi. Niech Pan Cię wysłucha w dniu utrapienia. Niech Ciebie chroni imię Boga Jakuba. Niech Tobie ześle pomoc ze świątyni i niech Cię wspiera ze Syjonu. Niech pamięta o wszystkich Twoich ofiarach i niech Mu będzie miłe Twe całopalenie. Niech Ci udzieli, czego w sercu pragniesz i każdy Twój zamysł wypełni. Będziemy się cieszyć z Twego ocalenia i w imię naszego Boga podniesiemy sztandary. Niech Pan spełni wszystkie Twoje prośby. Wiem teraz, że Pan wybawi swego pomazańca. Odpowiada mu ze świętych swych niebios, zbawczymi czynami swojej prawicy. Jedni ufają rydwanom, inni zaś koniom, a naszą siłą jest imię Boga, naszego Pana. Tamci zachwiali się i upadli, a my stoimy i trwamy. Panie, ocal króla, a nas wysłuchaj w dniu, w którym Cię wzywamy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan da zwycięstwo swemu pomazańcowi. Będziemy śpiewać, Panie, i sławić moc Twoją. Panie, król się weseli z Twojej potęgi i z Twojej pomocy tak bardzo się cieszy. Spełniłeś pragnienie jego serca i nie odmówiłeś błaganiom warg jego, bo pomyślne błogosławieństwo wcześniej nań zesłałeś. Szczerozłotą koronę włożyłeś mu na głowę. Prosił Ciebie o życie. Ty go obdarzyłeś długimi dniami na wieki i na zawsze. Wielka jest jego chwała dzięki Twej pomocy. Ozdobiłeś go dostojeństwem i blaskiem, gdyż błogosławieństwem uczyniłeś go na wieki. Napełniłeś go radością Twojej obecności. Król bowiem w Panu pokłada nadzieję i nie zachwieje się z łaski Najwyższego. Powstań, Panie, w swojej potędze. Będziemy śpiewać i sławić moc Twoją. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Będziemy śpiewać, Panie, i sławić moc Twoją. Uczyniłeś nas, Panie, królestwem i kapłanami naszego Boga. Godzien jesteś, Panie, i nasz Boże, otrzymać cześć, moc i chwałę, bo Ty stworzyłeś wszystko
a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga i będą panować na ziemi. Godzien jest baranek zabity wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo, cześć, chwałę i błogosławieństwo. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uczyniłeś nas, Panie, królestwem i kapłanami naszego Boga. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Ukażesz mi, Panie, pełnię radości przy Tobie. Ukażesz mi, Panie, pełnię radości przy Tobie. Wieczne szczęście po Twojej prawicy. Pełnię radości przy Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ukażesz mi, Panie, pełnię radości przy Tobie. Raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Jako lud nabyty na własność, zanośmy wspólne uwielbienia i prośby do Chrystusa Pana, który zawsze żyje między nami. Ku Twojej chwale wysłuchaj nas, Panie. Panie, Królu i Władco ludów, pospiesz na pomoc narodom i wszystkim, którzy sprawują władzę, aby zgodnie z Twoim prawem zabiegali o wspólne dobro. Ku Twojej chwale wysłuchaj nas, Panie. Ty nas wybawiłeś z niewoli grzechu. Obdarz synowską wolnością tych, którzy cierpią niewolę ciała lub ducha. Ku Twojej chwale wysłuchaj nas, Panie. Niech nasza młodzież wiedzie życie nienaganne w Twoich oczach i całym sercem odpowiada na głos Twego powołania. Ku Twojej chwale wysłuchaj nas, Panie. Spraw, aby dzieci naśladowały Twój przykład oraz ciągle wzrastały w mądrości i łasce. Ku Twojej chwale wysłuchaj nas, Panie.
przyjmij zmarłych do wiekuistego królestwa, w którym spodziewamy się królować razem z Tobą. Ku Twojej chwale wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie Boże Wszechmogący, dzięki Ci składamy za to, że pozwoliłeś nam dożyć tego wieczoru. Wznosimy ręce ku Tobie i pokornie prosimy, abyś przyjął naszą modlitwę jako miłą Tobie ofiarę. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.